my goodness, ayan oh. Uy! Do not climb. Hala, magpanood tayo. Hello. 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 Piles of food over here, guys. Just grab a little picture. Hello. Ay! Hello. Ipakana, Josie. Videoan ta ka. Hello, cute, Josie. Hello, may back oh. Anta wala oh. Hi. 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 Hello. Pabigyan mo. Wag baras, grabe ka naman isa-isa. Nagtitipid ka, Ate Jen? Ayan oh, Ate Jen. Ito nga oh. Pakainin mo, dali. Ay! Hello, cute. I don't want to feed them. Why? Huh? Yeah. You go to Auntie. Oh my goodness, so beautiful. Good no. Hi. Look at it here. Hello. Hello. Ayun oh. Hello. Hello. Cute. Hello. Ayan. Ate Marcy, smile. Kasama yung Christmas light. Ang laki Hello. Hello. Hi. Hello. Hulong cute tanto gabi. Hindi ko matando. No, yan. Hello. Arap. Hello. Natakot si Joy. Lulu. Kabi dyan, takadali. Ang dami pala rito. Naku. Uy, ang ganda ng puti. Uy, hello. Wala siya ulo. Ano? Ang wala babae na siya, ang back na isang back tawag. Hello. Ano, papapalita tong The Ate Jen, ayan na, Jun. Picturean ko kayo, Joy. Videoan. Nisig! Siguro si Selo. Oh, ikaw, Joy. Picturean ko yan. Dali na, patainin mo. Ayun na. Hello. Oh, ayan na. Kumain. Yun nga yung ganda. Hello. Oh. Wala na. Bye-bye. Bye-bye. Natakot si Joy. Reindeer. Hi. Wala eh. Worth it pala punta natin. So maybe that's my yeah. Ganda oh. Wow. A lot of them. Wow.